Shalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, di malam hari ini kita dapat berkumpul kembali pada Pekan Penatalayanan hari pertama di tahun 2023 ini. Untuk itu, mari kita dengan penuh semangat, kita angkat pujian kita, ninta tek man Dibata, sambil Mari kita katakan, ninta tek man Dibata. Ninta tek man Dibata, adi la ras perbahanen kai artina? Bali kepe ras sira, adi sira lanai masin kai gunana? Udang tengah kerangen, merintuh mejile kal rupana. Lasam sekumelusna, adi rudang la tamaken bas inganna. Mari gelah si petetap lagu langkah si la payo, kerina gelah nembah bana, ola nari lola lolo. Musik, musik, musik. Udang tengah kerangen, merintuh mejile kal rupana. Lasam sekumelusna, adi rudang la tamaken bas inganna. Mari gelah si petetap lagu langkah si la payo, kerina gelah nembah bana, ola nari. Katakan sekali lagi, mari gelah. Mari gelah si petetap lagu langkah si la payo, kerina gelah nembah bana, ola nari lola lolo. Jemaat yang dikasihi Tuhan, boleh duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, kita tahu bahwa kita lahir ke dunia ini, kita tidak membawa apa-apa. Begitupun kita kembali kepada Tuhan, kita juga meninggalkan semua apa yang kita punya, dimulai dari keluarga, begitupun harta. Oleh sebab itu, mari kita sebagai hamba Tuhan harus taat dan setia kepada Tuhan sampai kita kembali nanti kepada Tuhan. Mari angkat pujian kita, Hati Sebagai Hamba. Katakan, "Ku tak membawa apa pun juga." Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya. lagi, ku tak membawa apa pun juga. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Mari kita katakan lagi, ku tak membawa apa pun juga. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang kupunya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia pada-Mu, Bapa. Ke mana pun kubawa hati yang menyembah dalam roh dan kebenaran sampai selamanya. Wah, man banta kerina, sikataken bujur man Dibata si enggo naruhken kita ku bas tahun 2023 enda alu dem kejuah-juahen. Wari enda si benggeti me kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena i bas tahun enda. I bas kebaktin Pekan Penatalayanen enda, iajuk kita kerina guna jadi gereja si ernanam ku sekelewetta, desken sira ras terang. Kita idilo guna ngumban pendilo Dibata man Abraham si iserapken guna ndalanken sura-sura Dibata maba keselamaten man manusia. Ipasu-pasu Dibata guna banci jadi pasu-pasu man kalak si deban. Bage pe ngumban pendilo Dibata man bangsa Israel guna jadi sada bangsa usihen i bas ndalanken peraten Dibata. Mari dage sipersada ukurta, radu ras kita ertoto man Dibata arah paksa tenengta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami i bas Surga, Bapa si sembah kami arah AnakNdu Jesus Kristus, ipuji isembah kami Kam i bas paksa enda Tuhan. I ja i bas berngi enda, ibenaken kami me pekan penatalayanen kami seh ku bas sada minggu ku depan enda. Bujur Tuhan, enggo bengket kami ku bas tahun si mbaru. Ibenaken kami me pelayanan-pelayanan kami, rikutken program-program si enggo isepakati kami. Tapi ope si itatalayanken lebe kami kerina, kerina serayan, kerina pengurus-pengurus, ras kerina jemaat. Gelahna banci i bas kami ndalanken program-program si enggo tetapken kami, sesuai sentudu ras peraten Tuhan saja. Bapa, i bas berngi enda ngerana kami, i bas tema iserapken jadi sikerajangen Tuhan. Pasu-pasuNdu kata enda, si kentisik nari ipeseh pandita kami. Ajari urapi pandita kami, gelah banci tema berngi enda rikutken palas bahan Alkitab, banci seh kerina man kami, terlebih man kerina jemaat GBKP Cengkareng. E maka Tuhan, bas paksa enda pe ertoto kami, nandangi pertua kami, Pertua Irwan Sembiring, si jadi peliturgi i bas berngi enda. Tuhan, Kam si nampati ia, gelah banci dahin si ampeken man bana i bas berngi enda, idahikenna alu la erkesalahen, janah ermulia gelar Tuhan. Tuhan, kerina jemaat GBKP Cengkareng enggo sikap guna megiken kata Tuhan bas berngi enda, e maka ibenaken kami me kebaktin enda i bas gelarNdu saja. Pasu-pasuNdu i bas pemenana nari seh kari ku bas pendungina alu la lit kesalahen. Bapa, i babo si kerina, sasapkenlah salah dosa kami, gelah tetap layak ras mentunggung kami nembah Kam Dibata kami. Endam toto sembah kami, reh kami ngadap man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari dage siendesken dirinta man Dibata, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 365, si endeken bait 1 ras bait 3. Kudahi Kam, Tuhan Dibata. Kebaktin pekan penatalayanen wari si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si enggo milih kita jadi sikerajangenNa. I bas gelar Yesus Kristus si ndilo kita jadi sira ras terang doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si jadi ulu gegehta guna jadi gereja si ernanam ku tengah-tengah doni enda i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Perkuah ate si rehna i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Invokasio ibuat i bas Esekiel 37 ayat 27. I je me Aku ringan ras ia, Aku jadi Dibatana, ia jadi bangsaKu. Mari sialoi invokasionta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 331, bait 1 ras 3-ken. Mehamat, enggo banci kam kundul. Pendilo jadi bangsa sikerajangen Tuhan, enda sioge secara responsoria, perpulungen kari ngaloi alu ngendeken refrain Kitab Ende-enden nomor 331. Sabap Aku kap Tuhan Dibatandu, Dibata si Badia nu Israel, si ngkelini kam. Perban meherga kal kam Kuakap, medolat janah keleng ateKu kam. Dage ula kam mbiar, sabap Aku kap ras kam. I timur ras i barat nari, kam ras kesusurenndu Kupepulung. Kuperentahken man utara ras selatan, maka ipulahina kerina, ulanai itaban, gelah bangsaKu ipemulih i bas negeri si ndauh nari, i bas kerina tampuk doni nari, sabap Israel e me kap bangsa si igelari alu gelarKu, si Kutepa ras Kujadiken guna kemulianKu. senina ras turang, nulih kempak perdalinen bangsa Israel, ipulahi Tuhan ia i bas perbudaken Mesir. Itaruhken ku taneh perpadanen si mehumur. Icukupi Tuhan kerina si niperlukenna. Alu sada tujun, segelah jadi bangsa usihen i bas ersembah man Tuhan, segelah jadi dalin bangsa si deban ersembah man Dibata. Tapi bage pe megati bangsa e mberontak, seh maka reh pernembeh Dibata ngukumsa ku pembuangen i Babil. Labo ate Tuhan bangsa e bene, tapi gelah jera dingen mulih kempak Tuhan. Mari sirenungken uga pendalankenta nandangi pendilo Dibata kidekah enda. Teguh aku i bas perdalanenku, Kam me ngenca kulebuh, cigemNdu tanku teguh. Pengakun dosa. Mari dage siakuken dosanta i bas kinilangasupenta dalanken. Kami, o Tuhan, igejapken kami kal tuhu maka kerina si lit i bas kami rehna i bas Kam nari. Tapi megati iakap kami ipasu-pasuNdu, kami terjeng gelah malem ate kami. Lupa kami maka ipasu-pasuNdu kami, gelah kami pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ipasu-pasuNdu kami segelah lit asam kami nampati teman si kesusahen. Pasu-pasuNdu e tading dingen ngadi i bas diri kami saja. Lupa kami jadi bangsa sikerajangenNdu, si serapkenNdu guna ndalanken peratenNdu, sabap pusuh kami ikuasai peraten kami saja. Alemilah kami, o Tuhan. Tole siakuken. Alu mehamat, perpulungen ipindo tedis kita kerina. Berita kerna pengalemi dosa. Dibata erkeleng ate kap man kalak si erkadiola nandangi salah ras lepakna. Nina Kata Dibata, "I bas sada paksa nai sirang kam ras Dibata. Kam jadi imbangNa erkiteken perbahan ras perukurenndu si jahat. Tapi genduari erkiteken kematen seh 22. Anak Dibata, dingen enggo jadi anggota keluargaNa. Kam pe ipajekken i babo palas si itamaken rasul-rasul ras nabi-nabi, janah Kristus jine me palas persukina. Si nentuken susunen kerina bagin-bagin bahan-bahanen e, bahan-bahanen e tambah belinna janah jadi rumah pertoton si badia i bas Tuhan. I bas persadanndu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah, i ja Dibata ringan alu kesahNa. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Dengan si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto. Ipuji ras isembah kami Kam Tuhan, gejapken kami pengkawali ras pengarak-ngarakNdu. Enda kami Tuhan enggo sikap ngaloken kataNdu i bas kami ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi si pemena enda. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu. Pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca subuk kami si i gereja enda nari bage pe anak-anakNdu i bas rumah masing-masing. Gelah kataNdu enda jadi pergegeh, jadi persinget, jadi pertenget man kami, maka kami enda enggo iserapken jadi sikerajangenndu kap Tuhan. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami, aloken kami me kataNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kata Dibata si aloken kita, i bas kita ngelakoken pekan kebaktin penatalayanen berngi si pemena enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas kitab Ulangen. Ulangen bindu 7 ayat 6 seh 11. Ogeken kami man banta bagenda kata Dibata isuratken. Lakokenlah e, erkiteken kam kap sikerajangen Tuhan Dibatandu. IpeserapNa kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsaNa khusus. Ikelengi ras ipilih Tuhan kam, labo erkiteken teremen kam asang bangsa-bangsa si deban. Kam kap bangsa si kitikna i doni enda. Tapi Tuhan engkelengi kam dingen isehkenNa ateNa padan si ipadankenNa man nini-ninindu. E me sabapna maka iselamatkenNa kam alu kuasaNa si mbelin, janah ibebaskenNa kam i bas perbudaken raja Mesir nari. Ingetlah, maka Tuhan Dibatandu e ngenca Dibata. Janah Ia setia kap, tetap icikepNa padanNa janah icidahkenNa kekelengenNa si tetap man meribu-ribu kalak si ngkelengi Ia ras ngikutken undang-undangNa. Tapi la ralang-alang Ia ngukum kalak si ernembeh ate man baNa. E maka genduari, ikutlah kai si enggo iajarken man bandu. Ikutkenlah kerina undang-undang si enggo kubereken man bandu wari enda. Enda me kata Dibata si aloken kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si bas gereja enda, bage pe kam si i rumah masing-masing, mejuah-juah man banta kerina. Arapen kami tetap kita lit i bas keriahen ukur ya. Amin pe ndai kita enggo kebaktin, berngi enda pulung ka kita, la erbosan-bosan, la erpuas-puas guna ngaloken kata Dibata. Iserapken, ihususken. Adi bas angkaten megati si begi lit pasukan khusus. Ya, kita pernah dengar komandan pasukan khusus, si isingkat Kopassus, baret merah. Kalau kita melihat itu ada kesan, wah, ini orang-orang pilihan. Kopassus enda memiliki kemampuan khusus untuk gerak cepat dalam setiap medan, menembak cepat, pengintain, dan anti teror. Berarti me jelmana harus ka si ligat, harus ka si cepat, gerak cepat ningen, ia melet-melet, me la lako. Harus orang-orang yang penuh kriteria. Lit ka satuan peleton intai tempur. Mungkin ini kita kurang denga familiar. Tontaipur. Kepeken Tontaipur enda masuk ke dalam Kostrad, Komando Strategi Angkatan Darat. Tontaipur enda mampu melaksanakan operasi di rawa, laut, hutan, gunung, bahkan perkotaan, di segala tempat, di segala suasana. Ras ciri khas pasukan enda dibekali senjata berupa senapan serbu, pistol, sangkur, sniper, hingga supit yang dilengkapi jarum beracun. Me labo banci kerina kalak bage. Ada kriteriana. Ukuren dagingna pe pasti iperdiateken. Ma bage, bagi adi bagi aku ntah la aku. Nangkih gunung ningen enggo kesah-kesah. Ma bage. Dan yang biasa kita dengar saat-saat ini, puji Tuhan, kondusif negara kita, walaupun masih yang ditangkap karena terindikasi, terduga teroris, yaitu Densus 88 AT. Detasemen Khusus 88 Anti Teror. Mereka khusus dirancang, dipersiapkan menangani ancaman terorisme. Sudah berkurang sekali karena terjadinya bom bunuh diri. Karena kekelengenta enda. Bukan orang sembarangan. Simbol mereka itu burung hantu. Mereka mengintai. Ketika mengintai seseorang yang terduga teroris, mereka bisa berbulan-bulan. Bayangkenndu kem saja yang mengintai, nadingken keluargana. Itu makanya salah satu film, bukan promosi ya. Sayap-sayap Patah itu penghargaan bukan buat teman-teman kita, Densus 88, yang berjuang demi keamanan negara kita. Sudah semakin berkurang terjadinya bom bunuh diri. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, orang-orang seperti ini, orang pilihan si iserapken Dibata, bukan orang sembarangan, tapi dia jaga kredibilitasnya. Dia persiapkan terus skillnya, kemampuannya, kerja kerasnya, latihannya. Tidak ada kata menyerah. Lelah pasti, letih iya, tapi mereka coba untuk bertanggung jawab. Berngi enda. Bas pekan kebaktin penatalayanen berngi ntah wari si pemena ipersingeti man banta, kita pe orang pilihen perpulungen kekelengen Tuhan. Aku ras kam orang pilihan dan pilihan bukan sembarang pilihan. Dibata milih kita. E maka, pekan kebaktin penatalayanen enda endesken pintu guna kita bengket ku bas erbage program i tengah-tengah gereja Tuhan, alu sasaran pelayanan tep-tep tahunna. Tahun 2023, nderbih Sabtu enggo icanangken i tengah-tengah telu klasis Pulau Jawa, Kalimantan, Sulawesi sekitarna, yaitu sasaran pelayanan GBKP 2023, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Jemaat, ntah pe ngawan ni perpulungen, termasuk aku ras kam, kita kerina enda ikataken jemaat, ikataken ngawan ni perpulungen, e me kalak si enggo iselamatken Dibata. Iselamatken Dibata erkiteken lias ate Dibata. Labo bekas perbahanenta, tapi pemere Dibata kap, si ulih-ulihi enda. Labo ulih pendahinta e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Kita diselamatkan karena kasih karunia oleh iman kita kepada Tuhan Yesus. Itu bukan hasil usaha kita, tapi pemberian Allah, anugerah Allah, gift from God. Itu bukan hasil pekerjaan kita. Jangan ada orang yang memegahkan diri. Adi i bas bangsa Israel si lit i bas bahan renungenta, Ulangen 7 ayat 6 seh 11, bangsa Israel ibebasken i bas perbudaken Raja Mesir nari. Kita perpulungen ibebasken i bas kuasa dosa nari si mabai kematen. Adi sioge ayat 6 isuratken, "Kam kap sikerajangen Tuhan Dibatandu. Ipeserapna kam i bas kerina bangsa-bangsa i doni enda nari jadi bangsana khusus. Jadi bangsa pilihen Dibata, jadi bangsa kepunyaan Allah." E maka nina Dibata arah Musa man bangsa Israel, bagi suratken i bas ayat 5, "Dage runtuhkenlah batar-batar ingan persembahenna." Ingan persembahen dewa-dewa si isembah bangsa-bangsa si lit i sekelewet bangsa Israel. Pecahken tugu sembah-sembahenna, penggelken gambar-gambar Dewi Asera dibata-dibatana, ciluk gana-ganana, ras ikutken undang-undang Tuhan. Konteks Ulangen, undang-undang Tuhan e me 10 pedah Dibata. 10 pedah Dibata e si pertama iawali, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si mulahi kam i Mesir nari, sanga kam jadi budak i jah." Jadi kembali diingatkan, disadarkan, "Aku kap Tuhan Dibatandu, si labo mindo man bandu, tapi Aku leben mere man bandu. Si enggo mbebasken kam, e maka Kupindo man bandu, ola sembah dibata-dibata si deban seakatan Aku." Hukum si peduaken, ola kam nembah erjimpuh man gana-gana. Hukum si peteluken, ola pake gelarKu ku tujun si jahat. Jangan mengucapkan nama Tuhan dengan sembarangan. Hukum peempatken, inget ras badiaken wari Sabat. Enem wari kam enggo erdahin, wari pepituken sembah Dibata. Pelimaken, pehaga nande bapandu, hamati nande bapandu. Penemken ola munuh, pepituken ola erlua-lua, pewaluhken ola nangko, pesiwahken ula ise pe iadukenndu alu pengadun si la tuhu. Jangan membuat saksi palsu, jangan membuat hoaks-hoaks. Si terakhir, ola mengga atendu ndehara kalak. Enda kap genduari sangana ngeri kita enda ma bage. Ola mengga atendu rumahna, tanehna, budakna, lembuna, keledena, ntah kai pe sikerajangenna. Ini kan salah satu kehidupan di dunia ini. Si la sikerajangenta pe mengga ateta. E maka sentabi kal terjadi perselingkuhan. Perpulungen kekelengen Tuhan. Kam bangsa pilihen Tuhan. E maka lakoken, dalanken undang-undang Dibata e. Ras kita pe. Kita bangsa pilihen Dibata ka. Bagi isuratken i bas 1 Petrus 9, dan ini ayat Alkitab yang ada di logo sasaran pelayanan 2023. 1 Petrus 2 ayat 9 ras 10. Tapi kam e me bangsa pilihen, imam-imam raja, bangsa sikerajangen Dibata, anak-anak Dibata, si pilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. E maka ndai i bas liturgi kita ngakuken dosanta, "Tuhan, alemi salah kami, akap kami, Kam milih kami, Kam masu-masu kami, gelah man kami saja pasu-pasu e. La ipepalerken kami." Tapi situhuna kita ipilih guna meritaken perbahanen-perbahanen Dibata si mbelin. Kam enggo idilo Dibata ndarat i bas si gelap nari. E maka ula nari lakoken dahin-dahin i bas gelap. Kai nge dahin-dahin i bas gelap ya? Lit nge dahin si mehuli i bas gelap? Kari syukurilah ya, tapi adi kuinget, dahin si bas gelap e megati cenderung si la mehuli, ma bage ya. Kalak nangko e kuakap, amin pe genduari kalak begal jambret e enggo terang-terangen, tapi biasana adi bas si gelap e dahin-dahin si la pehuliken. E maka i bas ogen Epesus 2 katakenna, erkiteken kita e ipersada, erkiteken kita iselamatken Dibata. Bukan karena aku orang Karo, kamu orang Karo, kita ersada. Tapi kita ipersada erkiteken enggo iselamatken. E maka nina Rasul Paulus, tidak ada lagi Jahudi, tidak ada lagi Junani. Tidak ada lagi baleng-baleng, benteng-benteng, diberu, dilaki. Dilaki ipehaga, diberu direndahkan. Tidak ada lagi. Kita ipersada, perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen GBKP Runggun Cengkareng, ipersada erkiteken satu alasan. Kita mendapatkan keselamatan. Kita orang-orang yang sudah diselamatkan. E maka tujunta gelah nerusken keleng ate Dibata si enggo sialoken i bas kegeluhenta enda. E maka i bas ayat 22 ikataken, i bas persadanndu ras Kristus, kam pe ras kerina kalak si deban iranggut jadi sada rumah. I ja Dibata ringan alu kesahna. Iranggut jadi sada rumah. Jadi satu tempat yang penuh dengan damai, ya. I bas kegeluhenta, i bas jabunta, i bas persadanta i tengah sektorta, secara runggun, iarapken Dibata hadir. Uga carana perpulungen? Pakeken ate perkuah. Uga carana gelah Dibata hadir i je, gelah bagi i bas invokasio ndai ngatakenca, "I je me aku ringan ras Ia." Ringan nge Dibata je adi lalap kita si jengilen, kita la rukur. Ringan nge Dibata i je adi nangko kita. Ringan nge i je Dibata adi korupsi kita. Ringan nge i je Dibata adi kita si isak-isaken. E maka mari perpulungen, jangan sampai Allah tidak ada lagi bersama kita. Jangan sampai Allah sudah muntah, sudah buang muka. E maka ndai i bas ogenta me luar biasa ya. Memang kalau teologi Ulangen, ikut Tuhan ndat pasu-pasu, la setia ndatken kutuken. Itu makanya tadi kan dikataken i bas Ulangen, bahan Ulangen 7 ndai, ikelengi ras ipilih Tuhan kam, tapi ikataken ayat 10, tapi la ralang-alang Ia ngukum kalak si ernembah ate man baNa. Jangan sampai Tuhan sudah buang muka sama kita. Terkadang kita ngatakenca Dibatanta me Dibata perkeleng. Iya, tapi bukan untuk dimain-mainkan. Bukan untuk rate-ate. Iranggut jadi sada rumah. E maka iarapken arah pekan penatalayanen enda si inget, kita iserapken guna kita tetap berjuang makeken paken ate perkuah, mahuli, rukur meteruk, lemah lembut dingen saber. La pergelut dingen si alem-alemen salah. Kita si alem-alemen salah, bagi Tuhan enggo ngalemi salahta. Ise nge kita si la pernah erbahan salah. Itu makanya keluarga bisa teguh dan utuh ketika kita menjadi orang-orang yang mampu memaafkan. Orang-orang yang berjiwa besar untuk mau menerima kekurangan, kelemahan isi jabunta. Ma e lakoken Dibatanta. Adi Dibatanta ertaktak nandangi dosanta. Kalau Tuhan perhitungan dengan apa yang kita perbuat, coba. Mungkin orang nggak tahu, tapi pikiran kita kadang kan kesel kita sama orang. Nggak kita ucapkan kata-kata makian, tapi bisa jadi dalam pikiran ke, "Ih, anak enda deh," gitu ya. Itu kan Tuhan tahu gitu loh. Kalau Tuhan dahinna menghitung kesalahan kita, ntah lanai bo kita atan. Itu makanya mari perpulungen, supaya ada suasana Allah hadir. Berarti di situ ada si alem-alemen salah. Lit si keleng-kelengen, lit si ajar-ajaren, lit si tumpak-tumpaken, lit kai nari ya. La si pandang punjuten. Perpulungen kekelengen Tuhan, kita iserapken jadi sikerajangen Dibata, labo kita gelah nerapken bana ras kalak si deban, tapi gelah kita jadi pancur keleng ate Dibata. Meritaken kerna keleng ate ras kiniulinna ku tengah-tengah doni enda. Ini tidak berita basi. Ini bukan sesuatu yang sudah tidak update lagi. Karena memang itulah yang akan membuat dunia ini tetap penuh dengan kedamaian dan cinta kasih. E maka mari perpulungen. Ula nari kita nerapken bana. Enggo iserapken Tuhan kita jadi sikerajangenNa. Mari bereken dirinta jadi pancur keleng ate Tuhan. Menjadi jemaat pelaku aktif dalam pelayanan. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Ula nari kita terjeng mandangi. Boleh kita mandangi adi la kin pas siakap. Tapi mari radu ras kita pesikapsa. Ula terjeng mandangi terus kita kiam. Ula nari kita terjeng kutkuten. Adi lit si kurangna, mari siajar-ajaren. Sehingga itu membuat kita tetap menjadi orang-orang yang kredibilitas. Berjuang tetap menyatakan kasih. Kita nggak kalah dengan Kostrad tadi, pasukan khusus tadi. Kita nggak kalah dengan Densus 88. Kita nggak kalah dengan Kopassus. Kita lebih dari itu. Kita ini pasukan khusus Allah untuk menyatakan cinta kasih. Jangan bosan untuk menyatakan cinta kasih perpulungen. Jangan bosan memaafkan. Tapi bosanlah berlaku salah. Ih, ula ka kari, ah, la bosan. Ndehara aku la kap bosan nia ngalemi aku, e maka ngelakoken salah saja aku. E gelarna MOTU. Motu, ma bage, enggo kelengi Tuhan lalap. Ingat ayat 10. Merawa Dibata. E maka mari perpulungen, sehingga di tengah dunia yang pesimis akan adanya cinta yang tulus. Melalui kita jemaat Tuhan kita katakan, ada cinta yang tulus itu. Ada cinta yang sungguh-sungguh itu. Dari mana? Dari kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah perjuangan kita menjadi pasukan khusus Dibata, bukan untuk menghancurkan, tapi untuk membawa kebaikan, pehuliken ras guna kiniulin. Nintalah ikut ateku sada Tuhan, guna jadi pancur keleng atendu. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami katandu. Bujur Tuhan, enggo iserapkenndu kami jadi sikerajangenndu. Labo situhuna kami atan, tapi erkiteken lias atendu, Bapa, ipeatankenndu kami jadi sikerajangenndu, jadi anak-anakndu. E maka mari ajari kami, Tuhan, gelah tereh ngasupna kami, berjuang kami makeken pakaian ate perkuah, ngelakoken si mehuli, saber kami, Tuhan. Meteruk ukur kami, sikeleng-kelengen kami, siajar-ajaren kami, situmpak-tumpaken kami. Alu bage, Bapa, tetap tangkas teridah keleng atendu i tengah-tengah doni si penuh alu perbeben enda. Kami hadir menjadi saluran berkat Tuhan. Sebab Kam, Tuhan, enggo mereken pasu-pasundu man kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, mari sirespon kata Dibata enda alu radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, sama paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Titus 2 ayat 14. Enggo iendeskenNa diriNa man banta guna nebusi kita i bas kerina si jahat nari. Jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi sada bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Tupung siendesken persembahen pengataken bujurta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 450, bait si pemena saja. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami man Pertoton si nikelengi Tuhan, mari sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, enggo ipepulung kami persembahen kami, Tuhan, pengataken bujur kami man bandu. Aloken persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena atendu, Tuhan. Ajari gerejandu menata kelola ras layanken persembahen enda, gelah tuhu-tuhu reh tangkasna kuasa keleng atendu. Janah ajari kami makeken pasu-pasundu si tading denga i bas kami, guna ikelola kami, i bas kami ncukupken kebutuhen geluh kami, ras i bas kami jadi pancur keleng atendu. Terlebih ajari kami nggejapken pasu-pasu Tuhan, e me pengkawalindu si serta, si mabai tetap kami paguh ras megegeh ngelakoken si ngena atendu, erkiteken Kam Dibata kami si ngarak-ngarak, si masu-masu, si pengasup kami jadi sikerajangenndu guna kemulian gelarndu. Bapa, mari pasu-pasu jabu-jabu ngawan ni perpulungen GBKP, gelah ernanam ku jelma si nterem, subuk selaku pribadi bage pe i bas program-program gereja. Mari Tuhan pasu-pasu ras pengasup jabu-jabu ngawan ni perpulungen GBKP, gelah ngasup ndalanken sasaran pelayanan GBKP tahun 2023, e me jemaat jadi pelaku aktif bas pelayanan. Muat bagin kami kerina, Tuhan, amin pe kitik, tapi e tuhu-tuhu meherga i lebe-lebendu guna kemulian gelarndu. Mari Tuhan pasu-pasu turang senina kami i bas pemulihen, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rifael Ginting, ras Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring. Tetap ia erpengendes man Tuhan. Berekenna dirina jadi kuasa keleng ate Tuhan si erdahin. Semaka amin pe lit keterbatasen bas daging kulana, tapi reh paguhna kinitekenna. Wari ku wari reh megegehna kinitekenna, rikut pe daging kulana. Pasu-pasu keluarga si ngadap-ngadap. Mari Tuhan pasu-pasu pelaksanaan Pekan Kebaktin Penatalayanen wari si peduaken, berngi pepagi. Pasu-pasu kerina anak-anakndu rikut kemahenndu si peatankenndu ngelai Tuhan, ras ngawan ni perpulungenndu. La kami bosan-bosan muji Tuhan ndengkehken katandu, sebab kami enda sikerajangenndu kap Tuhan. Kami ini bangsa kepunyaan Allah. E maka ajari kami ngaturken waktu, gelah tuhu-tuhu Bapa la kami ketadingen i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen berngi si peduaken, berngi pepagi. Mari Tuhan pasu-pasu kami kerina si enggo ipeatankenndu ngelai Kam i bas kebaktin penatalayanen berngi si pemena berngi enda. Bujur Bapa, asa ngasup ras gegeh kami, ielai kami Kam. Tuhan, ajari kami terus memberikan hati kami dalam melayani Tuhan. Semua hanya untuk hormat dan kemuliaan nama Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, pasu-pasu masyarakat i sekitar gereja enda, pasu-pasu bangsa ras negara kami. Lit dame Tuhan i tengah bangsa kami, terjaga kestabilan ekonomi, politik, sosial, budaya, janah tetap termulia gelar Tuhan. Dame Tuhan ringan bas pusuh kami. Dame Tuhan mabai kami ngasup jadi pancur keleng atendu. Enda me pertoton kami Tuhan, reh kami ku Kam. I bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Tuhan, janah kari perpulungen ngaloi alu ngendeken refren Kitab Ende-enden nomor 451. Kam enggo iserapken Dibata jadi anak-anakNa, ipasu-pasuNa kam guna meritaken kerna keleng ate ras kiniulinNa ku tengah-tengah doni si jahat enda. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler man si demi geluh kami. Kam enggo ipeserap Dibata jadi bangsa sikerajangenNa, si mesikel erbahan si mehuli. Ipasu-pasuNa kam guna maba terang ku doni si gelap, jadi mata man kalak si la erpengidah, jadi nahe man kalak si cempang, jadi gegeh man kalak si kote. Pasu-pasundu, em ulu gegeh kami, enggo kap maler metu, si demi geluh kami. Guna mpeteguhi perpadanenta mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 430, bait 1 ras 3. Ingatlah pedah Tuhan. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkat dingen bengketilah kegeluhenndu. Cidahkenlah kam bangsa sikerajangen Dibata si ernanam ku tengah doni enda, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang kebaktin Pekan Penatalayanen berngi si pemena enggo dung. Mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Bujur ban Pendeta Asnila si enggo menabur firman, bage pe bujur ban banta BPMR, rikut pe organis, song leader ras tim multimedia. Pekan Penatalayanenta berngi si peduaken pagi, enda ilayani Pendeta Lisa Beru Tarigan Kaban Jahe nari, ras rikut pe ilayani serayan sektor Jerusalem, bage pe sektor Pilipi. Pekan Penatalayanenta berngi si pagi ilakoken melalui virtual Zoom, ibenaken jam 19.30. Bagem kebaktinta i bas berngi enda, sehat-sehat kita kerina, Dibata si masu-masu kegeluhenta, selamat istirahat ras. Salom.